Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè nuebe di februari. Ami ta Andrew Vrolijk. I ami ta Angie Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, nos tin imagen di dos accidente di trafico, un cu a pasa den cercania di Drive-In y e otro ta na e cruzada di Cerro Pita cu tabata pa falta di preferencia. Ademas, compania di utilidad Elmar ta deliberando cu e asociacion di gasolin pa asina wak con ainda por yega na otro, specialmente pa e consumidornan cu ta usa e coriente prepago. Tambe, camaranan riba e ruta di carnaval sigur lo yuda cuerpo policial mesora na momento di un sucedido paden of pafó di e parada, esaki den colaboracion cu Setar NV. Ademas, nos tin un seccion amplio di carnaval cu parada escolar na Playa San Nicolas como tambe na Cas di Cuido, tur esaki combina cu musica di steel pan. Y den internacional, Israel a rechasá e propuesta di Hamas pa pone un paro na e guera i a ataká un siudat na Gaza un biaha mas. Por lo ménos 130 persona a pèrdè nan bida. I televidente nos ta kuminsá mesora ku suseso. Awe tardi a tuma lugar dos aksidente kaminda e promé aksidente tabata riba kaminda di Drive-In pa Santa Cruz. Aki un shofer a ranka un palo di lus i e di dos aksidente a tuma lugar na e krusada di Sero Pita. Falta di preferensia ta un ròl den e aksidentenan aki. Djabièrnè den oranan di atardi sentral di polis a keda informá di un Auto marka Infiniti lo mester a perde control y ranca un palo di luz riba e caminda di Drive-In direccion Santa Cruz. Mesora a dirigi polis di trafico n'e sitio y na yegada di polis a tuma dato di accidente y road service a keda encarga cu e accidente aki. Personal di Elmar tambe a presenta n'e sitio pa haci nan trabou necesario y instala un palo di luz nobo. Djabièrnè atardi riba e krusada di Sero Pita a keda registrá un aksidente ku impakto fuerte, momento ku un señora tras di stür di un Toyota Yaris A subi e krusada i dal den un outo ku tabata biniendo for di nòrt. E outo shinishi tabata biniendo basta duru di nòrt direkshon sùit i probablemente e shofèr no a mira esaki. E outo a bòlter algun biaha i a kai bèk riba su kuatro wil. Mesora polis di Santa Cruz i tambe polis di tráfiko a keda dirigí na e sitio. Na yegada di polis, mesora a solisitá pa ambulans i tambe brandweer presentá na e sitio. I na yegada di ambulans a kuminsá brinda asistensia médiko na e shofèr di outo shinishi i tambe e pasahero. Momento ku bomberonan a yega na e sitio, mesora a kuminsá ku e operashon pa saka e hòmber pegá den outo shinishi i algun rato despues a logra di sak'é i despues paramédikonan a transport'é pa un hospital unda lo haya tratamentu médiko avansá. Polis di tráfiko a tuma data di e aksidente aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Durante konferensia di prensa, Elmar a informá ku a reuní ku bestur di AGDA tokante e bendementu di prepago di koriente na e stashonnan di gasolin. Rachel Krijvanger di Elmar a komentá ku nan komo kompania mester deliberá kiko ta benefisioso pa nan komo tambe evaluá e gastonan. Ademas el a agregá ku un tersera parti di kliente ta pariba di brùg i dos tersera parti pabou. Rachel Krijvanger ta elaborá mas. Ta un reunion cu a bay den un ambiente trankil, un ambiente unda cu nos por nos a scucha otro, nos a scucha e puntonan cu Agda tambe a trece padilanti y nos a bay for di otro ayera tardi cu e afspraak cu nos como Elmar lo bay sinta. deliberá over di e puntonan ku nan a trese dilanti i mi a primintí señora Kok ku nos lo duna un kontesta riba esaki mas pronto ku ta posibel, yendo ku sierto puntonan dilanti unda ku nos tambe tin ku deliberá pasobra nos tambe tin kosto. So komo kompania bo ta bai evaluá e ora ei kiko ta benefisioso si òf nò den un kaso asina. Dus na e punto ei nos ta awor aki ku nan a trese nan gastonan i nan puntanan dilanti i anos ta evaluando esei tambe mas ku klaro. Un parti di nos klientenan di prepago ta pabou di brug, pero esei no ke ben pariba di brug tambe nos tin, si mi mester kompar'é, dus ta un un tersera parti ta pariba i dos tersera parti ta pabou. Dus bo tin ku bai wak, naturalmente bo kier yuda komo kompania e e personanan aki tambe. Dus si, nos a e puntonan aki sigur ta riba mesa pa diskushon, absoluut. Nos a papia un par di dia kaba derover. Ki otro lugá lo por tin? Nos stel ku nos no yega na un akuerdo ku e pòmpstashonsnan. E kontraktonan, pasobra nan ta kontraktonan individual ku kada pòmpstashon, tur a vense, pasobra ora bo ta papia di vense, bo ta papia di e termijn ku e kontrakt tabata bálido. Pero e kontraktnan a stigui stilzwijgend. Dus ketu bai nan ta vigente. Bo no por bisa, an, El a vense na 2018, por ehèmpel, pasobra e tabata un kontrakt, e kontraktnan gran parti a wòrdu firmá na 2017 ku un término di un aña. Dus eigenlijk 2018 nan a vense. Pero stilzwijgend, ámbos partido a skohe stilzwijgend pa sigui ku e kontrakto aki, dus eigenlijk e ta vigente ainda. Dus si bo ke terminá e kontrakt aki, bo tin ku sigui e prosedura tambe manera ku mester ta pa terminá un kontrakt. Atrobe si tin cambio durante fin di siman, pasobra en espera di e contesta di AGDA, nos lo avisa sin falta. Setar NV conhuntamente cu Cuerpo Policial di Aruba a logra di instala camera di seguridad riba e ruta di parada grandi di Carnaval. Esaki lo yuda polis monitorea e ruta y preveni of hasta resolve casonan di suceso. Nos di Telenoticia a entrevista David Dubero, Digital Innovation Specialist di Setar NV, pa asina elaborá un poko tokante kámaranan di seguridat riba ruta di parada grandi di Aruba su karnaval. Nos ta den e last lap di nos karnaval aña 70. Un karnaval kolorido, yená di músika i alegria. Un karnaval kaminda nos artistanan ta subi kaya pa demostrá nan arte, nan músika i pa trese goso na nos pueblo. Pa por trese goso na e pueblo aki nanan, Cuerpo Policial di Aruba tin e maneho riba siguridad di nos pueblo, siguridad di nos famia, nos bishitantenan. Cuerpo Policial a inverti den camaranan sofistica pa asina por maneha e ruta di Carnaval di Oranjestad. Seter ta orguyoso di a forma parti di e desaroyo di ofresé kámaranan di alta seguridat, altman ku kámaranan ku funshonalidatnan haltu. Setar ta partner di Avigilon, un kompania ku ta ofresé un gran variedat di solushonnan di seguridat. Setar a instalá riba e parada grandi, riba e marcha grandi, riba e gran ruta, 12 kámara riba lugánan stratégiko ku KPA ta bay usa pa monitor e karnaval i asina manehá seguridat. Ya Setar a invertí kaba den diferente lokalidatnan turístiko i kámaranan ta hopi importante pa por graba susesonan pa asina kuerpo polisial tin e posibilidat di por resolvé e kasonan aki hopi lihé. Setar a gradisí kuerpo polisial pa e partnership pa asina ofresé e solushonnan aki. Setar ya tin añasnan di eksperensia ta ofresé solushonnan di seguridat na Kuerpo Polisial di Aruba. Kuerpo Polisial tin e maneho riba seguridat pa nos famianan, nos bishitantenan, tambe nos partisipantenan den nos gran karnaval. Nos ta gradisí Kuerpo Polisial pa e partnership aki. Kòrda ku bunita rekuerdonan mester grabá den nos kurason. Danki. Kla pa amplia e konosementu i krea oportunidatnan nobo, Enseñansa pa Empleo ta sigui brinda e komunidat di Aruba e oportunidatnan aki atendiendo vários kursio ku e institushon ta ofresé. Sabrina de Groot komo tambe Francis Trimon, ámbos di Enseñansa pa Empleo, ta splika kiko tur mester hasi pa por ta un partisipante di nan workshopnan. Nos tabata haya peticion di nos docentenan mes pa habri pa e hoben, pa hubentud cu ta menos cu 18 aña, pasobra nan ta mira cu e necesidad t'ey. Anto semper ami a bisa, den mi bisa pa Enseñansa pa Empleo ta asina cu bo no mester tin 18 aña ariba. Tanten cu bo no ta sigui un curso cu ta envolvi cu alcohol of cu gambling, manera casino, e hubentud ta mas cu welcome akinan, pasobra realidad ta nos ta ofreciendo hopi curso cu lo por yuda nan pa sigui nan bida, anto pa yuda nan den carera di ambos traha cualkier nan ta traha awo y na unda nan ke bay. Si bo tin 5 aña y bo kier siña algo, bo ta welcome. Anto ami no ta wak un diferencia cu un hende cu tin just 5 aña, just 8 aña, of 45 aña, of 85 aña, pasobra tanten cu bo tin instelling pa siña of bo kier developa, desaroya bo mes, e ta posibel. Anto akinan ta e lugar pa haciele. Antes no tabata tin hopi, pasobra semper a bisa cu ja, e ta pa hende mas grandi, cu bo kier haci un otro studio, of bo kier haci un enfoke riba algo otro, of interes di otro otro, pero manera aña pasa cuminsa, nos a cuminsa anuncia cu nos ta habri pa e hobennan, nos ta hayando hopi mas peticion di hoben, anto mi ta haya hopi great cu mayornan tambe ta bin cu nan muchanan, cu nan yiunan, cu ta bin inscribi pa varios curso. Nos tin docentnan hopi adecua, nan ta duna les caba, nan ta docentnan, ja, full epica pa duna les, anto esey ta yuda, dus nan ta bin akinan, anto nos ta stimula nan. Bon, nos ta preparando mas aun, nos ta prepara caba, pero nos ta preparando mas aun den rumbo di horeca, den cual ta mas bien den F&B, ja, den loke ta e sector cu tin un necesidad mas grandi mes actualmente. Bon, no actualmente, pa añanan caba, awor el a yega na den horeca di pueblo, cu di cual nos trabou ta duna training, pa ora cu e hende cu bay on field, nan ta cla pa cualkier trabou den loke ta F&B, cual ta waiter, bartender, barback, tur loke ta encera food and beverage. Nos tin tres klas di bartender y nos tin dos klas di waiter, cual ta mas o menos pa cada semester nos ta papiando di mas o menos un 150 alumno per semester. Ja, dus e ta halto. Nos Enseñansa pa Empleo ta eigenlijk e filosofia ta pa volwassen, dus hende 18 aña pa ariba. Ja, pakico? Pasobra door cu den nos caso, mi ta papiando specificamente den horeca, ta 18 aña pa ariba, anto bo ta deal cu bo bo tin bay siña, por ehempel, nos ta bay tin den, por ehempel, de les di waiter mes, bartender tambe, bo ta bay deal cu bo tin biaha cu alcohol, no cu bo ta bay bebe alcohol. Ja, pero bo tin cu deal with the real thing. Anto pa ley, bo no mag di laga un hoben asina aki di bou 18 aña traha cu alcohol eigenlijk. Ja, dus eigenlijk no, asina ta. Dus nos ta 100% cu esey, dus nos edad ta 18 aña pa ariba. Televidente, ora nos bolbe, nos grandinan gosa di ambiente di carnaval en grande. Tambe nos seccion di carnaval ta inclui parada escolar di San Nicolas y Playa. Nos ta back aki un rato, keda cu nos. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telearuba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios. A las 6:30 nuestra premier, tendremos nuestra repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. All right, I got you. Yep. What the? Sponsor oficial di Carnaval 70. Y nos grandinan di Cas di Cuido San Nicolas a celebra un dia di Carnaval en grande. Bou tononan di un tremendo grupo di steel pan di Sint Maarten, nos grandinan a pasa un rato ameno recordando e musica di antes. Si e idea yega di aña pasa caba, prome cu Pasco mes, nos a dicidi di haci un evento di carnaval pa nos grandinan. Nos a cuminsa cu e decoracion di carnaval prome, anto sigui pa e planning pa locual cu nos ta bay pone. Nos a haya un yamada special for di Sint Maarten Steel Band di Bito y su gang, cu nos ta masha masha aprecia pa bin deleita nos grandinan cu su cu nan musica di steel band. E grandinan ta goce masha hopi mes, pasobra asina nan a bay den nan tempo, e tempo cu Aruba tabatin su prome carnavalnan di steel band. E tabata hopi leuk. Mi ta gradici inmensamente tambe na tur nos trahadornan cu a duna nan cooperacion cu esaki pa awe mainta e bay super bon pa e grandinan ta disfruta manera nan ta desea. Nos ta bay tin eleccion di reina di nos grandinan cu y nos trahadornan. Awe nan lo bay haci coronacion y nan lo tin nan corona y nan sjerf cu lo worde poni pa nos zorgmanagersnan. Nos grandinan ta disfruta di e ambiente di e di nos celebracion di carnaval awe. Nan ta goza e mundo y asina nos ta saca mayoria di nos grandinan pa asina nan ta presente awe tardi. E temporada di carnaval ta continua y e biaha aki e districto di San Nicolas tabata di fiesta cu e parada di luz cu a tuma lugar djaranson shete di februari. Un grupo grandi di persona a join ambos paden y pafo di e parada, cu un ambiente sigur unico. Nos colega Patrick Everon tin un compilacion di e anochi di parada di luz na San Nicolas. I awe, den oranan di mainta skolnan sekundario haya nan oportunidat pa selebrá Karnaval 70 den hopi ambiente. A konta ku un total di mas ku ménos 13 skolnan den parti distriktonan di Nort, Oranjestad i San Nicolas. Nos di Telenotisia a subi kaya pa asina kapturá e momentonan ku e diferente skolnan tabata pasando un rato ameno, selebrando e temporada dushi di Karnaval. Enfusion, please come join me. Play a song to move me sexy body. In the dancer, it's been quiet. Now I start some cause to cause a riot. Sandstorm. We gon' cause a riot in the Sahara Desert. Temperature it high and the air it dry. All of them we still don't mind. Oh no no. They moving and whining, we suddenly stand still. 'Cause a massive cloud approaching. Oh no no. Go Santa Tower, any place go shell, shell down. A sandstorm it coming to blow we all to the ground. Go Santa Tower, any place go shell, shell down. 470, the weather turn upside down. Sandstorm. We gon' cause a riot in the Sahara Desert. Mayday, Mayday, ETA, 70 seconds. Sandstorm approaching. Bend down, cover up. Everybody bend down to the ground. Bend down, cover up. Everybody crouch down to the ground. Cover up. Like to run for shelter. Crouch to the ground. Here coming towards the center. Oh no, cover up. Now brace yourself. This sandstorm is alright. There's only dust in the sky now. Chaos in the air. All our things them flying away. Grab a hold of something. Now we party madness. Chaos in the air. All our things them flying away. Got no way to run away for dust coming down. Chaos in the air. All our things them flying away. Grab a hold of something. Now we party madness. Chaos in the air. All our things them flying away. Tick, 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 your time, don't wait. This sandstorm it came to stay. Stop. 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 This sandstorm it came to stay. Stop. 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 Ja, mi kere di mi forma nos na Porta Cabane, un tremendo parada escolar, mas o menos un 11 scol riba caminda cu cuater banda super popular, DLS, Infusion, Buleria, Youth Extreme, kiermen, nos a ranca sali cu e weekend den un gran forma, ruman. Pa mi ta yena mi cu emocion, y tambe mes mi kier mi por ta orguyoso di e trabou cu m'a bin haci, awe mainta mes, nos tabata sigui papia over trabou cu tin cu culmina, cu tin cu haci ainda, pa por ora cu yega momento, si tin cu draag over, draag over esaki, pa nan por continua cu e trabou cu nos a bin haciendo, asina nos ta trahando riba y emocion ta halto, ruman, emocion ta halto. Till I Wednesday, we champagne, we play it from morning till evening. Raise your glass to the drum and the brass. Raise your glass to the drum and the brass. And we bounce it, and I bounce it, and we bounce it. 'Cause we outside and we liming for so nobody don't want to go home. mas aki un rato The Aruba Invaders a subi caya hunto cu e grupo Historia y e Cultura di Steel Pan. Tambe Compra NV cu un bunita gesto pa señor Jacinto Kelly cu ta pancho di Club Kiba Hacha 2024. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, pruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un yegana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. ¿Es usted de las personas que todo lo que hace le sale mal? ¿O siente que está siendo víctima de las envidias y de la mala suerte? ¿Se ha preguntado por qué no gana en el casino o números? ¿Por qué el dinero no le rinde? ¿Se ha preguntado por qué cada vez que se enamora fracasa? ¿Sufre de enfermedades y males que no ha podido curar? ¿Toma remedios y cada día se siente peor? Muchas veces esto es ocasionado por energías negativas. Llame ahora mismo al 748 5671 748 5671. Musica ta loke nunca ta keda falta den Carnaval y pa e celebracion di shete decada di Aruba su Carnaval, Oficina di Turismo hunto cu Go Cultura a presenta The Aruba Invaders cu e musica di Steel Pan pa asina trece un tiki nostalgia bek den e pueblo carnavalesco. Nos colega Yento Lu a baila hunto cu The Invaders den Lightning Parade pa asina conoce e ritmo mas di cerca y con The Aruba Invaders a influencia generacionnan nobo pa preserva e herencia musical aki como parti di Aruba su cultura y historia. Adelante Yentl. Let's go. Hi everyone, I'm Yentl Liu. Let's get into the carnival spirit with some steel pan music. One, two, three, four, five. If you were at the lighting parade, you would have seen this beautiful Aruba Tourism Authority decked out truck open the parade with a steel pan orchestra performed by the Aruba Invaders. The displays accompanying the band even give spectators a brief history into the music and celebration. Steel pan music has been part of Carnival since the very beginnings in Aruba, so it is fitting for the 70th celebration to shine some spotlight on this genre of music that is so important to the island's culture and carnival identity. Lee Connor's father is the late Edgar Connor, who was one of the pioneers of the steel pan movement in Aruba. To open the parades during Aruba's 70th Carnival celebration is a proud moment for him and his family. Yeah. Well, This is the first time that we are opening for the parade, so I'm really honored by that, that they choose us to do that in this format. Because yes, my late father with his band, and I mean, they were the one that started with this 70 years ago. So for me, 70 years later, to be in this position, it's a really big honor that the ATA chose us via Go Cultura to make this happen. One, two, three, four. With ATA's support, these steel pan musicians have an incredible platform to showcase to the community of Aruba what they can do. Lee recognizes the magnitude of this big opportunity. Well, the fact that ATA thought of us in this way, it's really, really an honor because it puts us in a position where we can really strut our stuff now and showcase to the max. And that's why we're practicing so hard to get everything in order for that day, because it's not just only performing, but we're going to be there doing things also for our public during the parades. So it's yeah, I don't know, it's almost makes me speechless. Yeah. So During only the rehearsal, I could see the passion for the music coming from these performers. There's really nothing quite like the sound, the unique rhythm, and the story when it comes to steel pan. For me, pan, steel pan music or pan music is it's like there's no other instrument as an instrument that is especially handmade, that gives such a spectrum of colors. It represents when you play it and the amount of different intonations in one note that would come out and give you tone. And when you're able to play something and you can recognize that instrument that's also synonymous to a piano, then it's just the world would open up in a different way for you. For me, the, just listening to the sound, the sound that harmonize while you play different notes together, that too gives the beauty of the typical sound of a steel drum. These one of a kind pan instruments have really come a long way. It was always created to be part of celebrations. Even though the music is synonymous with carnival, steel pans now belong with a variety of musical genres nowadays. You see, because it could be pure carnival, but it evolved so much that it's now between carnival, jazz, funk, easy listening, lounge music, anything you want to listen to, you can play. You can play anything on the pan. The music might be age old, but I did notice many young musicians part of the band. Well, the melody is very smooth. It's very, you could say, soul-taking, I would put. It makes you start moving without your intentions of moving it, understand? If you understand what I mean. But now that I know we're going to open the parade, I'm kind of excited about it because that means we get to be the first group that people see and enjoy, and then the rest follow after. I love playing steel pan because, mostly because, well, I'm good at it and I used to play piano, so this is basically like a substitute for me to just play another musical instrument. Steel pan music is important to Aruba's carnival identity. It is significant to the island's culture, and it is undoubtedly part of our history. To have the younger generation involved and take over the musical tradition is necessary. Why is it so important, do you think, for your generation, the younger generation, to be playing steel band music? To know about the history about steel pan. Well, steel pan has a very long history, actually. So I would say to the kids them or for the future generations to come and play steel pan for the sake of history, but also for the sake of the culture. Resientemente durante actividad carnavalesco di Club Kibrahacha a scoge señor Jacinto Kelly como Pancho p'e temporada di Carnaval 2024. Na e ocasion aki cada persona cu a participa pa Reina of Prins di Pancho mester a desfila un disfraz creativo. Señor Kelly su disfraz tabata un saco di purina Dog Chow di 48 liber y el a transforma den un disfraz espectacular. E compania compra a tuma nota di esaki y mesora e team di marketing a dicidi pa otorga señor Kelly Un regalo bon meresí pa su kreatividat komo tambe pa su mensahe. Aldrich Werleman tin e detayenan. E desishon pa partisipá pa Pancho pa Club Kibrahacha no tabata difísil pa señor Jacinto Kelly. Di januari Lucia ta buska hende pa bai partisipá pa Prens di Pancho. Dia 24 mi a disidí ku mi ta bai Ma traha mi kos bisa den un rato ma trahele. Ma ma bin idea pa usa e sak dog chow ya ku luz ta pidi resiklahe. Esei ta un bon idea komo resiklahe. Ora ku el a yega e djaweps mainta serka nos na Kibrahacha, wow, e ta tremendo pa mira esei kon di un sako di kumida di kachó e por a traha su su disfras. Dus nos ta supermente kontentu ku esei. Hopi bunita y el a bira nos Pancho p'e dia. Huntu ku e disfras, un mensahe poderoso. Pa kuida nos kachónan, trata nan bon, no tin haci hopi kachó ta kanda den mal estado riba kaya. E ta lokual ta mas mal bista pa nos isla di Aruba. Bon tardi, bon tardi. Meneer Jacinto, nos a trece regalo. Un gesto asina sigur a yega te na e kurason di tim di kompra Mirando e creatividad y spirito carnavalesco di señor Kelly, mesora a dicidi cu un premio ta na su lugar. Nos ta hopi contento di por ta akinan di parti di Purina Dog Chow. Siman pasa nos ta tuma nota di un bunita costume cu meneer Jacinto a traha y a gana tambe Pancho di Kibrahacha Club. Ora nos a mira esaki nos a haña asina bunita, nos a pone riba Facebook y nos por a mira e reaccion di e comunidad di Aruba, no solamente di mira meneer Jacinto su creatividad, pero tambe di mira y tende, conoce e mensahe tras di e costume. Nos a comprende cu meneer Jacinto kier a comparti e mensahe pa nos cuida nos mascotanan, pa nos sigura cu nos mascotanan ta come bon, tin bon afdak, tin awa. Anto nos a haña esaki sigur a touch nos curason y di e comunidad. Enton p'esey nos ta awe pa trece par di regalito pa loke ta e cachonan, e cuater cachonan di meneer Jacinto. Y awe cu nos a bin kinan nos a mira con contento e cachonan ta, dus con bon cuida nan ta y con feliz nan ta. Dus nos por sigui e ehempel di Jacinto Kelly akinan y nos por motiva otro hende tambe pa con pa cria un bestia y con pa stima un bestia. Y mira kiko e resultado ta. Purina Dog Chow, snacks di Purina Begging, Purina Beneful y Dental Life, awor ta dòrna e kas di famia Kelly huntu ku Thunder, Alpha, Bella y Dexia. Mi ta super contento pa e invitacion pa yega awe na su cas y mira Kon kompra a apresiá esei i a trese tur kos pa e kachónan. Masha danki pa yena nos Facebook ku alegria, pa yena nos kurason ku alegria i mira e tambe e kreatividat karnavalesko ku ta biba den nos tur. Dus masha masha danki i spera meneer e meneer su kachónan enjoy i disfrutá di e regalitonan di Purina Dog Chow. Enjoy sigur! I komo muestra di apresio pa tur loke kompra a regalá, E maskota di señor Kelly esta Bella a dal su chapuzon den pool pa asina mustra su felisidat na e team di compra. Aldrich Werleman, Telenoticia. E nos tin un comunicado di Luna Foundation Aruba cu ta acercando e comunidad di Aruba pa pidi un cooperacion pa un bon causa. E fundacion lo ta presente den e leslab di tanto parada grandi na San Nicolas como tambe na e parada grandi di Oranjestad pa asina colecta boternan bashi di Balashi, Chill y Magic Mango. Dus acaso abo ta para canto di caminda durante parada y bo tin boter di e tres cerbesnan aki, Luna Foundation ta tuma esakinan. Di e forma aki ta recorda fondo pa e fundacion. Di manera boso sa, Luna Foundation ta reskatá kachónan di kaya ku ta entre otro bieu i òf maltratá. Asina duna nan un di dos chèns den bida, sea dor di adopshon na Aruba òf den eksterior. Di e forma aki Luna ta duna su aporte tambe na yuda aliviá e problema grandi ku Aruba ta enfrentando di kachónan riba kaya. Un biaha mas, e koperashon di e komunidat ta pa bon kousa i Luna Foundation ta spera di por kolektá mas tantu bòter posibel di balashi. Chill y Magic Mango pa asina haya fondo pa por sigui cuida e cachonan y tambe mehora e sanctuario su facilidadnan. E fundacion ta gradici di antemano na tur esnan cu a coopera durante e dos paradanan aki y ta desea comunidad un feliz y safe Carnaval 70. Y aki un rato den deporte dos ruman bon conoci den nos comunidad a core e Carnival Ride 2024 cu yen di musica carnavalesco, mascarada y disfraz. Y den internacional na Guatemala tin aumento den casonan di un malesa cu ta provoca un paralisis muscular. Experto tin wowo riba e malesa aki. Tur esakinan y mas na caminda keda cu nos. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperenshanan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introdusiendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one stop destination pa rekompensa. Ku Fun Miles ta benefisio so bo tin! Y asina ki nos yega na final di otro programa Nos Mainta. Pasa un felis y un dushi dia. Tur cos bon. Tres, dos, uno, clear! Ami ta Ivan Kelly Junior, nos ke tende mas di bo. Ami ta Xiomara Iveron, nos kier sa mas di bo. Like en share nos pagina social. Y comparti bo pensamento y ideanan cu nos. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Ayera Viking Squad Aruba a organisa un tremendo Carnival Ride. Fuera di algun team cu a participa, Edward Chung, conhuntamente cu su señora Agnes Chung y ruman Peter Chung a participa den e Carnival Ride. Familia Chung na momento cu nan ta na Aruba, nan a acerca Biking Squad Aruba pa hunto organisa algun ride y core rond di nos dushi isla. Pero locual a haci e ride aki special ta cu pa prome biaha Edward y Peter a core bicicleta hunto. A core un ruta di mas o menos 30 kilometer caminda cu riba musica carnavalesco, mascarada y disfraz a pasa dushi. Sí, esaki ta un ride masha masha fun pasobra nos ta na cu trahenan, cu costume y tambe nos tabata core otro biaha caba pero e biaha aki cu nos ta nos ta den costume nos ta haya esey masha pret y nos ta bay den un grupo grandi bay door di e cayanan di playa y esey lo ta hopi fun mes awe nochi, awe tardi. Nita oportunidad pa mi core cu mi ruman Peter, e ta un figura grandi na Boston den cycling y awor ta treciendo esey aki na Aruba cu su persona y esaki ta echt algo. Special pa mi pa core cune, mi ruman cu mi ruman Peter. Claro, hopi fun, great, pasobra pa mi, mi ta amante di coredor di bicicleta na Boston, mi tin hopi aña ta biba na Boston caba, pa mi tin ora mi bin Aruba mi ta core bais, mi ta core cu e biking squad Aruba y ta great pa mi tin pa bos goza cu bais y tambe cu carnaval tambe, pasobra ta temporada di carnaval cu mi a bin abao cune y ta bon pa join tur dos hunto, e ta great pa tin un ride. Cu carnaval y cu mi ruman homber tambe. Nos ta nos ta organisando un carnaval ride. Nos ta plane'le basta dia caba, ami cu señora di Dòkter Edward Chang, pa nos ta tin un fecha exactamente con nos ta bay organise'le y cu varios invitado y nos ta e ride aki nos ta dedike'le na Dòkter Edward Chang y su ruman Peter Chang Cu cu nan tur dos ta na Aruba cu prome biaha nan ta bay core hunto. Bo sa e e hopi hende ta puntra mi cos e ta e ta algo manera cu bo ta drumi soña cu nele. Anto cada biaha bo algo ta bin den mi mente anto mi ta mi ta mi ta sinta mi ta studiele y mi ta dedikele full na e ciclistanan na Aruba. Anto pio pa bo sa pa e e mi tin e awareness ride tur aña cu mi ta dedikele completamente pa e safety pa principalmente pa nos ciclistanan. Mi no kier haci el mucho grandi, mi tin nos tin un par di grupo cu nan ta core constantemente cu nos, mi tin Indios, mi tin Parceros, mi tin Panthers, mi tin Next Level di San Nicolas y mi tin Spartans. Ke men na otro biaha nos ta sigui engradece cu nos ta haci el mas tanto pa bo sa pa curasha e otro hendenan tambe pa cuminsa haci algo y motiva nan pa nan salud. I den e segmento internashonal, despues ku Israel a rechasá e propuesta di paro na guera di parti di Hamas, Israel a oumentá atakenan na Khan Yunis i por lo konta por lo ménos un 130 persona a fayesé na Gaza den último oranan. Ademas na Guatemala tin un oumento den e kasonan di un malesa ku ta provoká un parálisis muskular. Segun eksperto e síntomanan relashoná ku e malesa aki ta paresido na e malesanan gastrointestinal. Ademas polémika na New York despues ku un grupo di migrante A ataká dos polis di New York i e migrantenan a wòrdu lagá liber for di prizon. E gobernador di New York ta buskando tur manera pa kambia e polítika di migrashon. I Santa Cruz de Tenerife a eligí nan reina di karnaval 2024. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El saldo de víctimas sigue en aumento en Gaza, donde el Ministerio de Salud local estima que 130 personas han muerto durante las últimas 24 horas a cuenta de la ofensiva del ejército israelí. Según la misma fuente, durante los últimos cuatro meses han fallecido 27.840 gazatíes y más de 67.000 han resultado heridos. Israel no ha dado razones claras para justificar la destrucción tan extensa de infraestructura civil como viviendas y otras edificaciones esenciales, lo cual ha resultado en el desplazamiento de comunidades que vivían en esas áreas. Israel, que no ha reaccionado, insiste en que su ofensiva seguirá hasta la victoria. Mientras tanto, civiles aseguran no tener a dónde ir. Juro por Dios que no hay seguridad. Huí de Han Yunis a Rafa y aquí nos bombardearon en Rafa. Un poco más al este, en Irak, donde Estados Unidos lideró el pasado viernes ataques contra 85 objetivos tras tensiones que se registran como consecuencia de la ofensiva israelí en Gaza, se adelanta el funeral de Abu Bakr, uno de los comandantes de Kataib, Hezbollah, grupo armado iraquí cercano a Irán y reconocido como el más poderoso de la resistencia islámica del país. Creemos que la presencia de los estadounidenses en Irak, Siria, Afganistán y la región de ninguna manera crea seguridad, por el contrario, amenaza la seguridad de la región. Pese a la postura del líder de Irán, país que según Israel ha enviado millones de dólares al líder de Hamas, Yahya Sinwar, Estados Unidos no solo mantiene su presencia militar en la región, sino que avanza en encuentros diplomáticos. El secretario de Estado, Antony Blinken, cerró su gira en Medio Oriente reuniéndose con el gabinete de guerra de Israel tras asegurar que todavía era posible un acuerdo de alto el fuego y liberación de rehenes entre Israel y Hamas. Y en un nuevo intento de diálogo para lograr ese cese al fuego, una delegación de Hamas ha arribado este jueves a la capital de Egipto tras la negativa de Israel a aceptar su propuesta. Guatemala está en alerta por el brote de una enfermedad neurológica aguda que puede derivar en el síndrome de Guillain-Barré, que genera la pérdida de movilidad en los músculos y que hasta el momento ha provocado cuatro muertes, pero que ya suma más de 60 casos en lo que va de año. Aunque las causas siguen en investigación, las pruebas realizadas muestran que los contagiados anteriormente han padecido una enfermedad gastrointestinal generada por una bacteria que podría estar en el pollo. Tenemos 16 eh, muestras ya positivas para varios eh, patógenos o bacterias eh, o virus que pueden eh, dar alguna enfermedad de tipo gastrointestinal y que pueden una o dos semanas después detonar en este síndrome de Guillain-Barré. La mayoría de casos se registran en el departamento de Suchitepeques, ubicado en el suroccidente del país, donde se realizan pruebas en el agua, pozos, pero principalmente en la producción de aves. Estamos haciendo análisis no solo de pollo, sino de diferente tipo de aves en general, debido a que esa bacteria se encuentra en la mayoría de ellas en su tracto intestinal. Las autoridades recomiendan extremar las medidas de higiene en la preparación de alimentos y el consumo de agua segura. No solamente el pollo, puede ser leche, puede ser agua. La preocupación crece porque aunque la mayoría de contagios se ha dado en adultos, el cuarto fallecido confirmado es un menor de 8 años. En el interior de la Embajada de Nicaragua en Ciudad de Panamá, el expresidente panameño Ricardo Martinelli continúa a la espera que las autoridades de su país le permitan viajar a Nicaragua en condición de asilado político. Lo que cabe es que la dictadura de Cortizo otorgue el salvoconducto para que el expresidente Martinelli, acompañado del personal diplomático que garantiza su vida, pueda abandonar el país. El exmandatario se refugió en la embajada nicaragüense, donde recibió el asilo político. El Ministerio de Relaciones Exteriores de Panamá aún no decide si le permitirá salir del territorio. Hasta este momento, este ministerio se ha limitado a poner en conocimiento de las autoridades competentes la referida comunicación y no se ha llevado a cabo ninguna otra acción. Martinelli tiene varias causas abiertas en su país por blanqueo de capitales y sobornos. El politólogo Carlos Murillo explica que en Nicaragua se ha vuelto una tradición otorgar asilo a expresidentes centroamericanos acusados de corrupción. El tener en Managua a ese tipo de personas que han sido juzgadas o han sido eh, hasta sentenciadas en sus países o en tribunales extranjeros, va a estar ahí suministrando información y puede ser una carta de cambio eh, a favor del régimen en algún momento en el futuro. Actualmente, Nicaragua tiene a tres expresidentes asilados, Mauricio Funes y Salvador Sánchez de El Salvador y Ricardo Martinelli de Panamá. Todos aseguran ser perseguidos políticos en sus países. Desde Managua, Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. El video de seguridad en el que se ven a al menos 13 hombres, al parecer migrantes, golpeando a dos policías ha desencadenado un revuelo político en Nueva York y aumentan las voces a favor de endurecer las políticas migratorias. Ahora Kathy Hochul se pronunció por el acuerdo bipartidista alcanzado en el Senado. Número uno, cambios para endurecer las leyes de asilo. Número dos, 1,4 mil millones para las localidades y estados. El estado de Nueva York recibiría una parte y con esto la ciudad de Nueva York. Pero necesitamos el dinero ahora mismo y también cerrar la frontera, como ha dicho el presidente Biden. La gobernadora también sostuvo una reunión con el fiscal de Manhattan, Alvin Bragg, luego de que una gran mayoría de los implicados quedaran en libertad sin fianza y según la policía, cuatro de ellos viajaran en un autobús a la frontera de California y México. Solo uno fue trasladado a la cárcel con una fianza de 15 mil dólares. El alcalde hizo un llamado a una revisión de las leyes de fianzas vigentes en la ciudad. Creo que es importante que el organismo gubernamental encargado de las leyes diga si cree que necesitamos reexaminar aspectos de la mencionada ley. Y creo que esa es la pregunta que deben responder y los neoyorquinos deben tomar la decisión. Si se comete un delito, particularmente violento, si se agrede a agentes de la policía en la calle y la persona indocumentada es declarada culpable, el gobierno federal debería deportarla. Diferentes agencias, funcionarios públicos y senadores han pedido una respuesta federal con deportación para los implicados. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. Corina González es nuestra nueva reina del carnaval. Santa Cruz de Tenerife a elegí na reina di Carnaval. Esta e hoben Corina Embrasek González. Corina a sali ganadó entre un total di 11 kandidata. Tambe diseñadó Santi Castro a gana ku su diseño pa di tres aña konsekutivo. Pa Telenoticia, mi ta Fiona Aguilar Hernandez. Televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pasobra ta sigui mesora cu e programa di Carnaval den dje cu ta bibo y directo for di Stellaris Casino hunto cu Ivo y Zion Yanes. Pues keda den sintonia, pasa un feliz anochi, un bon fin di siman di Carnaval 70. Te despues.